Hello guys, apa kabar? Oke guys, berapa hari ini kita cuti buat konten, sebab kita lagi kurang sehat. Kita demam, batuk, selesma. Hari ini baru kita punya keadaan oke lah balik. Alhamdulillah. Ini kita lagi memakan nasi putih dengan daging masak rendang. Ini tadi bini aku yang masak guys, sedap nih. Jadi tanpa bawa masak kita try dulu. Bismillah. Sedap. Oke guys, mungkin segitu aja video untuk saya untuk hari ini. Terima kasih yang sudah menonton dan bye bye guys.